aga miks on nii? Mis on? Keskendun. Nii. Aga miks on nii? Et mida suurem olendeks, seda vähem võib teda tappa. Ja mida väiksem, seda rohkem võib teda tappa. Et sardiini tohib hävitada lõputult, eks? Aga vaala ei või. Või et rotti võib rohkem mürgitada kui merisiga. Ma ei saa aru sellest. Ah. Mida? Mida? Mis asja? Ei, no me räägime eri kategooriatest. Aga elevant on ju tähtsam kui mingi kährik, on ju? Jaa, ta on arutasem. Ja miks... valikuliselt võib tappa. Et kui ma võtan pragmaatilise suhte, et ma asjastan olendi, siis on tema tapne täiesti okei. Ma ei saa aru sellest. Nii. Mis sa silmas pead? Ma pean silmas seda, et esiteks, kui see olend on suur, eks, siis tekib kujutlus, et see on tähtsam kui väike olend. Ehk siis sääske on õigem maha lüüa kui elevanti, eriti kui elevanti on vähe. Eks? Teiseks, kui ma võtan hiirde sentimentaalse suhte, kujutan ette tema siseelu, muudan ta mõttes hamstriks, siis on teda võimatu hävitada. Aga kui ma ta asjastan, siis on ta kahjuur ja näriline. Paar sada aastat tagasi oli siin samas linnas täiesti okei oma ori maha lüüa, kui ta mingi jamaga hakkama sai. Aga kes on ori? Asjastatud inimene.